محمد وسلم. صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла массо а. АллахӀ Дала вай лелош дерг ша дерг ша къобалдечех дойла, вай вовшахкхетар беркате дойла. ХӀинца хӀокху вай махкахула дӀаволавелча, селхана томар лаьмнашкахь ву со, Хьаьркарахь а, Хойхь а, тӀаккха тахана гӀалахь ву со, иштта дӀа кхечу ярташкахь хьо чекхволуш, дӀалелаш хьуна гича, хӀара хаза ярташ, кечйина хӀусамаш, некъаш, школе лелаш бераш, тӀаккха самукъадаьлла хьийзаш, болх беш нах, иштта и гича чӀогӀа дог самукъадолий хуьлу. Амма ахь юха хьо ойле волавелча, дӀаяхана заман хилла йолчу хенашка хьо ойле волавелча, дог доьлхуш хуьлу. И вай дай дӀабахана-кх хӀара хазна вай хӀокху махкахь, вай къомехь йолу ца ги-кх царна олий. Оцу лаьмнашкахь Хой олучу меттехь дехаш хилла бу тхан дай, хӀинца а ду цигахь тхо. ТӀаккха цигара масийттаза оцу Ӏедало холчухӀоттавой хьийзош и адам хилла, баккхий баланаш тӀебаьхкина хилла ду вай къам, массо а вай мохк. Совет Ӏедал хӀуттучу хенахь тхан деда Таймаз, Дала гечдойла цунна, 37 шо шарахь, 1937 шо, 37-й год олу цунах, колхозаш еш, кулакаш бу бохуш нах хьийзочу заманчохь, оцу хора, оцу буьххье, лам буьххье хьала а ваьлла, шен жа а кхобуш, шен даьхни а кхобуш, шен доьзал кхаба гӀерташ Ӏаш волу кулак ву аьлла Сибрех вахийтира. Иштта масанна мел хилла уьш. ТӀаккха цуьнан доьзал цигара керахь тхан 7 шо кхаьчна тхан да волуш, шо кхаьчна ден йиша йолуш, и оцу Сибрех и дӀабахийтча, и доьзал лийр бу-кх цигахь аьлла, кӀелхьарбаьккхина, уьш Сиржа-Эвла охьабалийна, уьш охьаховшийна, деда Сибрех дӀавахийтина. Юха цигахь охьахевшина, гӀишлош йина, охьахевшина, 6-7 шо далале, 44-й год тӀекхаьчча, цигара юха айина Сибрех дӀабахийтина. Тхан денана, цуьнца тхан деден нана Зана, ПетӀамат, керахь ши бер долуш, уьш Сибрех дӀабахийтина. Сибрех дӀабахийтучу заманчохь хьан деана оцу Сиржа-Эвла дӀахӀоьттина долчу эскаро ша барш керахь хьайн хьаэца хӀума бен доцуш, уьш оцу машинаш, студебекерш тӀебуттуш, оцу веана волчу, керта веана волчу оцу гӀазкхийн, оьрсийн салтичо шайна яа хӀума хьаэца гена даха дезаш ду шуна, и бежанаш эрна дӀалаьхкина ду шу, цхьа бежана дей, и де шайн яа хӀума хьаэца шайн аьлча, А оцу бежана урс хьакха стаг ца хилла, тхан да 13 де чу кхаьчна тхан да хилла. Оцу салчичо топ тоьхна, бийна, етт бийна, и диг детташ, цунах меженаш схьайогӀуш хилла, тхан ден-нана зана: «Хьарам, хьарам, хьарам, мегар дац», — аьлла, дуьхьал яьлла. И оцу таьлсаш чуьра, оцу галеш чуьра и жижигаш юха охьакхуьйсуш, мегаш дац, хьарам, хьарам ду бохуш. ХӀун дуьйцу цо аьлла, оцу салтичо аьлча, церан бисмилла а доккхуш, урс хьакха дезаш ду церан, тӀаккха иштта ца хилча даа мегаш дац церан жижиг аьлла. Оцу тхан ден куьг хьа а лаьцна, цуьнан куьйга и шаьлта а йиллина, и бежана кхин бежана охьа а тоьхна, цуьнан куьйга шаьлта а йиллина, «Говори бисмилла», — бохуш, цуьнга шен и бисмилла а даккхийтина, бисмилла, Аллаху акбар даккхийтина, цуьнан куьйга буйнахь долуш, иштта урс хьаькхна. Шен яа юучунна хьаэцна. И керахь и 18 дийнахь оцу поезд тӀехь дӀадуьгуш, оцу товарный тӀехь, иза хӀумма йоцург ма ю, цхьана дийнахь, шина дийнахь дӀа ма йолу керахь эцна йолу хӀума. Иштта дӀакхаьчча, цигахь иза и 13 шо даьккхина. Оцу 13 шарахь къахьоьгуш, болх беш, гуттар юург даккха гӀерташ, хьийзаш, оцу 13 шарахь дина долу и гӀишлош а, и 13 шо дӀадаьлча, хӀинца цӀа даха деза аьлча, цхьа а хӀуманна мах ца хӀоьттуш, мах ца хьийзаш, иштта дӀа а кхиссина, шайн ДегӀаста хьадахкийтчхьана дӀагӀур дара-кх шаьш аьлла, иштта цӀа баьхкина. Вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа мел оцу совхозехь, колхозехь болх бан гӀерташ, оцу шен доьзал кхаба гӀерташ, дӀа ойла йича ас, уггар доьналла долуш вай и къам сий долуш, оццул шайн халош ловчу заман чохь гӀиллакхах ца бухуш, шайн сий ца дойуш, хьабаьхкина болу оцу нехан и наной буй те уггар оцу юккъехь дакъа лоцуш берш аьлла, оццул чӀогӀа массо а метте кхочуш и шен дозалла лелош, оцу гӀиллакхех кхоош, царна йоам сискал йоккхуш, оцу совхозехь белхаш беш, цӀахь бежнаш кхобуш, наной чӀогӀа хилар бахьанехь, хиллий те и къам иштта чӀогӀа аьлла, хеташ ойла йора ас, ма чӀогӀа къахьегара, ма чӀогӀа лаара оцу наноша шайн доьзал сийлахь хила, оьзда хила, гӀиллакхехь хила. ТӀаккха ма дика Ӏамош хилла-кх цара хьалха. Сан 11 шо кхаьччу хенахь, суна ламаз Ӏамош тхан нанас. Ас цуьнга и Ӏарбийн дешнаш, хӀун ду и Аллаху акбар бохург, хӀун ду, Алхьамдулиллах бохург, хӀун ду, нохчийн маттахь даккхахь суна и бохучу хенахь, миска шена а ца хаьара, ша жима йолуш дийнна ден, ша и ламазаш деш хьалаелаш йолушехь, цуьнан маьӀна дан ца хаьара. ТӀаккха дера хьо цхьана деша дӀадовла веза ша аьлла, 11 шо кхаьчна волу со оцу юьртахьа, Сиржин юьртахьа, цхьа зуда яра, йоккха стаг яра, Энис, Дала декъала йойла и, Дала гечдойла цунна, Дала ялсамане хьаша йойла и, Къуранаш къайлаха Ӏамош. Иштта хоуьйтуш ма дацара, Къуран, хьо чохь Къуран карийча, хьо чувуллур волуш зама яра и. Зерташ дохош, маьждигаш дӀакъовлуш, вай хӀинца коммунизме кхача дезаш ду, хӀара нах хӀун деш бу хӀокху меттехь, зуькарш деш, мевлидаш деш, Къуранаш доьшуш бохуш, хьийзош долу уггар хала зама яра и, мур бара и, оцу хенахьа сан 11 шо кхаьчна волуш со оцу Энистан тӀе а вигина, хӀокхунна Къуранаш Ӏамадехьа. ХӀокхо хӀокху дина долу, деш долу хаттарш шен дала жоп дац, ахь Ӏамадехьа кхунна аьлла. Кхаа баттана тхо школера дӀахецчу заман чохь, соьца цхьаьна кхин шиъ-кхоъ вовшах а тоьхна тхо оцу юьртахь берш. Тхайн и цо яздина долу 30-гӀа тӀаьххьарлера жуз дара, цо куьйга яздина, вуьшта зорба тоьхна Къуръан дан ма дац и тӀе. Куьйга яздина, и тхайн чета а дуьллий, цхьанне ца гайта, цхьа мича доьлху ца хоуьйтуш, цхьанне ца хоуьйтуш, ма хаийташ, вайна Ӏедал догӀур ду шуна чу бохуш, оцу Энис, Дала декъала йойла и, оцу кхаа баттахь, кхаа шарахь тхо школера деш даллалц и Къуранаш Ӏамийра тхо. ТӀаккха хӀинца ас ойла ма йо, оццул хала оцу тхан нанас Ӏамадайтина ду соьга иза. Тахана хӀара маьждигаш, хьуьжарш, уггар тоьлла вайн хьехархой Ӏарб-махкашкахь шайн докторш, шайн и шариатский и Ӏамийна. Мел атто баьлла, мел хаза ду, мел хьафизаш мел дукха бу, тӀаккха чӀогӀа дог доьлху и зама дагеача. ХӀара аьтто Дала шен цхьана доккхачу, шен боккха къинхетам вайн халкъана, вайн боккха къоманна тӀебоссийна дукха хӀара, и цхьа вайн оцу халкъа юкъахь болу вай къонахий бахьанехь аьлла. И къонахий вай эзар шерашкахь вай къам хьадогӀуш, и къонахий бахьанехь вай латтош ду-кх хӀара вай къам, вай латта, вай мохк аьлла. ТӀаккха дагадогӀу хьуна, мел доккха хӀума ду вай хӀокху тӀаьххьарлерчу 30 шарахь, 25 шарахь вай махкахь, вай къомана динарг. Уггар хьалха Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо дӀаболийна болу некъ нийса хилар, дика хилар, хӀокху къоман пайдехь хилар, исламан динна пайдехь хилар гуш хӀара 25 шо дӀадаьлча вайна гуш ду-кх хӀара. Мел хаза тоделла маьждигаш вай хӀокху чохь хевшина Ӏаш долу маьждигаш, хӀокху гӀалин йистехь долу хӀара мел хаза ду хӀара. ТӀаккха массо а метте хьо дӀаваханчохь, и 1000 сов, 1000, 3000, и маьждиг, вай долуш долу хӀара къам, 1 миллион, ах миллион долу къам, цхьаьна даха а дахана оцу маьждигаш чу ховшал дукха даржина вахьдина хаза маьждигаш ду вай. Шадерг цхьаьна чу ховшалуш долуш маьждигаш ду вай дина. Иштта хьуьжарш ю. Иштта оцу дин тӀехь чӀогӀа Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, шен оцу дас хьагайтина болу и некъ, и нийса некъ, динца болу некъ, машарца болу некъ, вай къоман пайдехь болу некъ, вай къам ирсе хуьлуьйтуш болу некъ, и хьалаьцна цо чӀогӀа къахьоьгуш ду. Мел чӀогӀа къахьоьгуш ду цо хӀокху 20 шарахь тӀехӀоьттина, ша шен ницкъ ца кхоош, шен могушалла ца кхоош, дийнахь а, буса а араваьлла хьийзаш ву-кх. ХӀун ду аьлла хета хьуна, хӀинца хой меттахӀоттош зама ю и? КӀезиг хӀума ду и, йоккха вай махке хьаьжча. ВогӀий дӀахӀоттар-кх и циге, хӀора кӀирнах боху сан. Буьйсанна юккъехь, хьан соьга, хьан зада телефон туху. Иштта вижина вуй хьо? Муха вижина, Лайлакъадар буьйса ларъеш ма вац со. ХӀун дера-кх вижина? Иштта Рамзан вара, хӀинца хӀокху метте веана. 12 даьлла буьйсанна хан ю хьуна. Оццул чӀогӀа ша лелош долчу хӀуманна сагатдеш, массо а хӀума, цхьа а хӀума кӀезиг хӀума дац, шадерг хӀокху халкъана деш дерг ду аьлла, араваьлла. А вай, иштта вай кхиийна къонахой уггар хьалха хилларг хӀун ду? И къонахой билгало. Цо шена долу хӀума Ӏадда а дитина, шена догӀуш, шена хуьлуш долу. Оцу къомана хуьлуш ду аьлла, хӀинца цуьнан къасто ши хӀума ду-кх, хӀара хӀума дича суна шортта хьал хуьлуш хӀума хир долуш ду, а хӀара хӀума хьала Ӏадда а дитина, суна цхьа а хӀума пайда а боцуш, амма хӀокху халкъана ма боккха пайда хир бу-кх аьлла хӀума дуй, и шена долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, оцу халкъана уггар хьалха, юкъахь долчу гӀуллакхана хьалха волуш верг, уггар хьалха оцунах къонах лоруш хилла ву. ТӀаккха шен гӀиллакх долуш, массо а кепара динехь оьшуш долу хӀума дӀалаттош, тӀаккха нохчийн гӀиллакхца, нохчийн маттаца, массо а и нохчийн къомана оьшург хӀун хир дара те аьлла, араваьлла хьийзаш ву и Рамзан-Хьаьжа. Дела реза хуьлийла цунна. Иштта хаза кечбина, нисбина, дӀахӀоттийна бу хӀара мохк. Вай чӀогӀа хала баланашкахула вай къам чекхдаьлла, хӀара совгӀат ду шуна аьлла, Дала делча санна хӀара ниӀмат иштта делла ду вайна. Иштта оцу кхиийна болу вай и шен гӀиллакх муха ду а хууш, шен къоман гӀиллакх, шен къоман мотт хууш, ша лело дезарг хууш, ша дӀабахана хилла болу вайн дай сий лардан дезаш буй хууш, тӀекхуьуш болу чкъурана уггар коьртаниг а хӀинца вайн баккхийчу наха, вай а тӀехь долу декхар и ду. Цунна хьажар, цуьнга хьажар. Вайна оццул къахьегна эзар шерашкахь вайна хьан гулдина, хьан деана долу и гӀиллакх, и сий. ХӀокху дуьненан массо а еа-маьахь бевзаш бу нохчий. Нохчий аьлла, хьо дӀа аьлчхьана ахьа бевзаш бу. Церан сий долуш къонахий буй хууш ду. Оццул и сий доха ца деш, хьайна тӀекхаьчча, лардехьа и аьлла, оцу кегийчу нахе и кхиош, и нах кхетам луш, кегий нах тӀекхиавар, иза доккха декхар ду вай хӀинца баккхийчарна хьалха тӀехӀоьттина лаьтташ. Иза вай дӀакховдо дезаш ду, хаийта дезаш ду, массо а школашкахь, вовшахкхеташкахь, хьуьжаршкахь шайн къоман сий ларделаш, шайн къомана пайдехь хуьлучу агӀор Ӏилма а довзалаш, деша а дешалаш аьлла. Со нохчи ву аьлла, шен цӀе нохчийн къомах ву ша аьлла хилла волчу, лууш волчу, хьаваьлла а волчу жима стагана хаа дезаш ду иза, шен уггар хьалха оцу къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх ша лелош хила везаш ву, я оцу нохчийн мотт, оцу къоман мотт хаа безаш буй. ТӀаккха гӀиллакхо а, оцу матто а билгалвоккху хьо кхечу къоманашна юкъахь, хӀа, иза-м нохчи ву аьлла. Уггар коьртаниг вайн лелош дерг даимна а жима стага воккхачунна хьалха лелош долу гӀиллакх ду. Дуккха а долуш кхечу къаьмнашкахь хилла со, и воккхачунна хьалха жимачо лелош долу гӀиллакх лелош ца карийна суна. Цунна гӀо дар, цунна дӀахӀоьттина хилар оцу воккхачо. Воккхачо аьлларг дар, и цунна реза вацахь, и ала цо аьлларг чекхдаккха дезаш ду, цуьнга ладогӀа дезаш ду. ТӀаккха цунна некъ бита безаш бу, цуьнан гӀуллакхе хьажа везаш ву. Хьо вогӀуш волу хьайна воккха стаг гича, цуьнан некъ хадор хӀун дара хьуна, саца а сецна, и хьайна тӀекхаччалц хьа а веана, саца а сецна, цо хьайга цхьа гӀуллакх кховдийна, цхьа и де аьлла, цхьа дехар, цхьа хӀума ала, и хилча, и дан кийча хила везаш ву-кх. Кийча хила везаш ву и дан. ДӀахӀоьттина. Цундела ву и дӀа а хӀоьттина, собар деш, и шена тӀекхаччалца, цо шега цхьа гӀуллакх кховдадой те, цхьа хӀума дан дезаш хуьлу те, накъосталле оьший те цунна. Ша мел сиха ведда хьаьдда воьдуш велахь а, саца а сецна, хьуна хӀумма а оьший, ас гӀо де хьуна аьлла, вистхилар. Иза и баккхий нах ларар ду. И баккхий нах ларар ду. ТӀаккха оцу тӀера дӀа хьайн оцу гонахьа болчу хьайн нахана, хьайн къомана, оцу юьртан, махкана пайдехь дерг хӀун хир дара те аьлла, дика гӀиллакх и оцу нахана хьо пайдехь хилар ду. Мелла а сов пайде Дала вайга Къуръан тӀехь шен аьлла а ду. Хьо уггар шена дукха везаш верг оцу хьан гонахьа болчу хьан бусулба нахана, хьан нахана хьо пайдехь сов верг шена а сов дукха веза шуна аьлла. Цундела массо а хӀуманна тӀехь шен гӀуллакха юьстах а теттина, цкъа хьалха оцу юкъара долу гӀуллакх, дуккхачу нахана пайда хир болуш болу гӀуллакх дара. Оьздангалла. Хьайн тӀеюхар духарца оьздангалла хила везаш ву-кх. Хьайн леларца, хьайн мичахь, хьайн меттиг мичахь хила еза хьайна хаар. Нахана юкъахь тӀехьа хӀоьттина шена хьалхара цхьамма и гӀуллакх дийр дара те аьлла, дагада дезаш дац, ша тӀехьа лаьттача хьалха лаьттачо дийр дара иза-м аьлла. Мелла а ша дина, ша чекхдаьккхина и гӀуллакх хьалха волуш. И динчу, оцу шен лелош долу хӀуманна динехь дустуш. Иштта кегий нах, иштта мехкарий, ас хьалха хьахийра-кх, и доьналла долу наноша кхиош ду и къам, и къонахий. ТӀаккха и къонахой кхио мехкарий хила безаш бу. И мехкарех хуьлуш бу и хаза наной, баккхий нах. Оцу нанас луш долу масал хьаэцна, оцу нанас кхиош ша шен доьзал санна, доьзал кхио везаш ю-кх ша аьлла, Дуьххьара дуьйна дахь, и цуьнан дага а тесна, оцу ненера масал хьа а оьцуш, юхаяьлла цунна гӀуллакх деш, цуьнца гӀуллакх деш, хьажаш муха ю те и, нахана юкъахь муха лела те и, оьздангалла муха ю те, тӀеюху муха хила еза те, вистхилар муха хила деза те аьлла, оцу вайн оьздачу мехкаршкара масал схьа а оьцуш хила езаш ю. ЙоӀ, хьан массо а кхечу къоман болчу мехкаршна юкъахь шен оьздангаллиций, шен куьццаний, шен леларцаний гуш хилча, нохчийн йоӀ товш хир ярий ма хаьа суна. Ма оьзда а ю-кх и, ма шен доцуш долу хӀума шен багара арадолуьйтур долуш ма яц-кх и, ма гӀуллакх дийр долуш ю-кх и, ма хьожур йолуш ю-кх и, эрна хӀуманаш ма кӀезиг ду-кх цуьнца, ма дан дац-кх цуьнца аьлла. ТӀе бӀаьрг бахана вайн мехкарий, вайн йоӀарий хилча, мел товш хир ду и, вайн сийлахь къонахашна юххехь лаьтташ уьш хилча. ХӀинца тӀаьхьарчу заман чохь цхьа вайн даьржано долуш хӀара гӀуллакх. Баккхийчу наха а жимма шен куьйга кӀелахь боцуш, ша-ша Ӏа дӀасабаьржина, хӀусамаш шайн-шайн йолуш, аьтто баьлла, гена дӀавахана, мича дӀавахана а шен болх беш, шен гӀуллакх деш, жима стаг цӀенна юххе ца веача а Ӏалуш волуш, вахалуш волуш, рицкъ долуш хилчи, жимма оцу Ӏуьналлий кӀеллара дӀабовлу уьш, баккхийчу нахана Ӏуьналлий кӀеллара дӀабовлу. ТӀаккха царна тӀехь Ӏуналла ца хилчи, шен чохь, шен оцу орам мичахь бу, ша мичара ву, ша дуьненна ша шегара ял йолу ледарло оцу шен къоманна тӀеюжур юй, цатам хир буй хууш, и шен даг чохь ца хилчи, атта дӀалелало хӀинца. И коьртаниг вай кегий нах кхетабар, хьайна дина ца дуьту ахь и зе, хьайн къоманна деш ду хьуна ахь, хьо ледар хилахь, аьлла, и цуьнга даимна гӀарчӀ аьлла, хьо нохчи вуй хууш, хьо диканна оцу нохчаш къомо диканна бен хьо ца вуьйцуьйтуш хила везаш ву хьуна аьлла. Вай тӀеюьйхина йолу хӀума даимна а хаза нуьйда а тесна, когахь ерг, чохь велахь, арахь велахь, жима стагана, воккхачу стагана хӀунда хилла? Мичча хене а оьшучу хӀуманна, я дика делахь, я вон делахь, араваьлла, со хӀинца тӀе хӀума юха воьду шуна, я и дан воьду шуна, хӀинца со кечло шуна, и бохуш ца хиларш, гӀарчӀ аьлла, кийча массо а хӀуманна кийча хуьлуш хилла ву вай жима стаг, дӀахӀоьттина, воккханиг, жиманиг. ТӀаккха муьлххачу хенахь а шена тӀедиллина долу декхар, ша делла долу дош, ша аьлла долу хӀума, шен оцу дешан ша да вуй хоуьйтуш хила везаш ву тешаме. Тешаме вайн вара даьшкахь хьадеана и тешам вовшийн вай ца хиллехь, вай къом а иштта хаза хӀокху хьолехь хьадеана хир дацара, вовшийн тешам болуш хиларра, и тешам вовшийн ца бойуьйтуш, шен дош лардеш хилла ду вай даимна. Хьаша-да тӀевеана волу хьаша-да ла тӀелацар. ХӀинца вайна хӀокху дуьнен тӀера массо а маьӀӀера хьаоьхуш бу вайна хӀокху метте нах. Вай вешан оьздангаллица довзийта дезаш ду царна. И нохчий муьлш бу те уьш дуьнен чохь буьйцуш болу, цаьрга хьовсур бара-кх аьлла бохуш берш бу. ТӀаккха вай гайта дезаш дерш вайн арабевлла лелаш болу кегий нах. Баккъалла а уьш нийса баьхкиний, царна дийцинарг нийсаниг дуй аьлла гайта а, царна хьалха дӀахӀитта дезаш дерш, шаьш дуй хаа дезаш ду оцу кегийчу нахана, мелла а шайгара ледарло ца йолуьйтуш. Иштта ша дуьнен чохь вевзаш, лелаш, ша волчу стеган тӀехь и декхарш дуккха а хуьлий хаа деза, хьуна хьан хӀора а кхачамбацарг гуш дуй хаа деза, хьо нахана гуш, нахана вевзаш, хьо нохчи хьо велахь. Жимма долу хӀума гуш хуьлу, хӀунда аьлча, хьажахь, нохчи волушшехь, оцу нохчийн сийлахь, нохчийн къомах хьаваьлла волу, и ма ледарло ели цуьнгара аьлла, и массо а хӀума гуш хуьлу. Хьо мехкаршна юкъахь велахь, хьо къонахошна юкъахь велахь, Хьан сий долчу къомах хьо сий делча, хьан ваьлла велахь, хьуна тӀе декхар а доккха хуьлу хьуна. Требованеш яккхий хуьлу хьуна тӀеехкина йолу. Иштта Дала вайн оцу къомана массо а кепара шен хӀара дика, шен ниӀмат тӀедоссийна долчу хӀокху къомана и кхетам а, ларам а, шен гӀиллакх а, ийман а мелла а лакхарчу даржехь хилийта тавфикъ лойла-кх, ницкъ лойла-кх. ТӀаккха хӀинца долу кегийчу нахана тӀехь уггар коьрта декхар иза Ӏилман тӀехь кхиар ду. Вай хӀинца майралла а, доьналла а, тӀемаш а, массо а тӀехь толам веш гайтина хилча, веш оцу Ӏилманца, дешарца, веш уггар дуьнен чохь говза нах бу-кх церан уьш аьлла хоьтуьйтучу кепара вай дешар, оцу дахарехь оьшуш долу и дешар, вайн сельское хозяйство хуьлу и, вайн нефтяной промышленность хуьлу и, вайн гӀишлош, вайн хӀокху мел еш йолу хӀокху гӀишлош, мел чӀогӀа хаза яккхий инзаре гӀишлош ю вайн еш, цигахь мел дукха говзанчаш беза вайн. Иштта и говзалла Ӏамош, тӀаккха Ӏилма Ӏамош, динехь хуьлуш, оцунна тӀехь вай мелла а вай кегий нах цу тӀе гӀерташ хила луур дара суна. Цу тӀехь тидам беш вай баккхий нах хила луур дара суна. Къена нах хӀума дуккха а бара вай. Амма баккхий нах и оцунна дола деш, хьовсуш, хьехам луш, сов хилча, мелла а дика дара-кх, бала болуш, ша хӀун дуьтуш ду те, ша тӀаьхьакхуьуш болчарна хӀун хьехам лур бара те, муха ву те и шен тӀекхуьуш волу, и шен кӀентан кӀант велахь, кӀентан йоӀ елахь, гонахьа белахь, дехьа белахь, юьртахь белахь, хаза вайн эзар шарахь схьадеана долу сий лардеш, оцу сий деш болчарах буй те уьш аьлла. Иштта. Уггар коьртаниг а, доьзалехь хьехар деш верг а нана яра. Суна, сан нана яра. Да-м шен даимна шен балхахь, шен гӀуллакх деш, араваьлла хуьлуш вара, а даимна юххехь ерг а нана яра. Оцу нанас дина хьехар а хӀинца а, Дала гечдойла цунна, дагадогӀу суна, шен йиъ класс бен яьккхина яцара и школехь. ХӀора со школера цкъа мосса веа, сан оцу дневнике хьажара и. ХӀун дина ас олий? Сан дагахь ас 10 класс ас дика чекхъяьккхина ас суна, медаль луш. Со оцу дешарна со тӀегӀертара, и оцу сайн нанна хазахетар дан гӀерташ. И цӀа еча, цӀа вахча оцу сан дневник тӀе хьожур ю иза, цу тӀехь 5 хилча, цунна чӀогӀа самукъа долу, аьлла, и цунна гайта гӀерташ, и дешар тӀетайа вора. Дешалахь, дешалахь, дешаро хьекъал лур ду хьуна, хьекъало хьуна дика говзалла хир ду хьуна хьан, бохуш оцу дешар тӀетайа вора. И кхин цул совнах оцу дешарна тӀе со техар со ваха, болх байтора. Шен царний дӀа а хӀоттавой. Дечке воьдуш елахь, гихь мохь бан сов вигара. Ло шен совхозехь буракъаш лелош, гектараш схьа а оьций, буракъаш лелош, асар де воьдучу хенахь, юххе ваккхий сов вигара. Иштта и могӀаршкахь асар деш дӀадоьлхучу хенахь, и хьалха ялара, цо шиъ-кхоъ могӀарш, цхьаъ сан бахьаш болу ас могӀа, юкъ-юкъ яра суна, цо цӀанйина карийча, мел чӀогӀа самукъа далара сан. Иштта хаза болх бан марзвеш, жима волуш дуьйна дӀа. Дешар тӀе марзвеш. ТӀаккха шен йоӀе а, кӀанте а баккхийнаш ларар, воккхачуьнга ладогӀар, оцу воккхачунна гӀо дар, хьайл гӀийла волчунна, хьайн цунна дан гӀо а долуш, тӀех ма валалахь цунна, олуш. ДӀа ма волахь, хьайна цхьа гӀо дан хьайн йиш йолуш, хьайн гӀуллакх дан йиш йолуш цхьаьна гӀо дан, гӀо дийр дарх аьлла, хьуна гуш долуш хӀуманна тӀехвале дӀа ма волахь. ТӀаккха цӀена лелар, и ша деррига оцу наноша хьалуш дара. ТӀаккха оцу наноша хьаделларг а, цара Ӏамийнарг а, цара коьрта чу диллина, жима волуш дина дӀа коьрта чу диллинарг а, иза дагахь лаьтта. Оцунна ахь хам бо, цунна пусар до, и даг сих-сиха и дага а догӀу хьуна. Иштта мелла а, хӀинца вай иштта хаьа суна, наной оцу доьзална тӀехьажа кхуьуш бац те, иштта балхаш беш бу те, дӀасалелаш бу те, я рицкъ доккхуш иштта дац те. Мелла а и доьзал ахь тидам беш, хӀора хӀуманна, цхьа хӀума, кӀезиг хӀума дац хьуна, ша дерг бераш ловзар дара и ма алий ца дуьтуш, и массо а оцеран ловзар тӀехь ахь тидам беш, хьан наной хьан хилча, оцу доьзало юьхьӀаьржа ца хӀоттош дахар хир ду. ТӀаккха дас цхьа харц долу хӀума даьлча, цхьа нийса доцу хӀума берашкара даьлча, тоьаш дара хьуна, ша оцу хьан дега дӀаэр ду хьуна аьлча. И оцунна чӀогӀа оцунна тӀехь иштта дара, да цхьа наггахь бен оцу гӀуллакхана юкъа ца гӀоьртуьйтуш, иштта ша оцунна лелош, цунна дӀа ца хоуьйтуш, нисдийр дара-кх вай хьоьгара даьлла гӀалат волчу кепара иштта. Иштта да, нана лара а лоруш, оцу дас, нанас нийса дерг Ӏама а деш, иштта бен ма кхоллалуш дац къам. А церах хьан хуьлуш ду и? Таханлерчу хьолехь, таханлерчу долу вай мехкан да Рамзан-Хьаьжас, вай нийса оцу вешна дикане вай кхачо аьтту бина бу вайна. Балхана тӀехь, дешар тӀехь, массо а агӀор. Иза вайна АллахӀ Дала хьан гучубаьккхина, хьан вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьан баийтина болчу оцу некъаца, оцу некъа тӀехь, дина тӀехь, оцу Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобал цунна, дӀаболабиллинчу некъа тӀехь, и вай некъ а вай къоман паргӀато йолуш бу-кх. Оцу, и аят дагадогӀу суна, вайн Къуръан тӀера аят, بسم الله الرحمن الرحيم. «إنما أنت منذر ولكل قوم هاد», аьлла. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала аят ду шен пайхамаре вистхуьлуш. Цо боху: «Ас хьо ваийтина ву хьуна, вахийтина ву хьуна, массо а къаьмнашна нийса некъ дӀагайта». Нийса некъ бовзийта, нийса некъ царна хаийта хӀара бу шуна аьлла. Амма хӀора къомана ша шен хӀади ваийтур ву, и къом оцу новкъа тӀехула дӀадига. Куьйгалхо ваийтур ву боху цо. Оцунна ойла йо-кх ас, хӀинца 25 шо хьалха. Вайна, вайн къомана куьйгалхо ваийтина, оцу нийса новкъа тӀехь массо а кепара оьшуш дерг, маьждиг, массо а некъаш, гӀишлош, больницаш, школаш ехкина оцу нийса новкъа тӀе ваьлла, оцу Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, хьагайтина некъ, и цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа ву-кх. И некъ тӀехь вай дӀадуьгуш. Хьагайтина болу, АллахӀ Дала вайна хьагайтина болу оцу шен пайхамаре хьагайтина болу некъ тӀехь. ТӀаккха мел вай, вешна тӀера декхар мел совдаккха деза вай. Вешан а декхар кхочушдан деза вай. Веш хьовса деза вай хӀора а шена тӀедиллина декхар АллахӀ Дала хоттур дуй хууш, хьо воккханиг велахь, жимачунна хьехар дирий ахь. Хьо куьйгалхо велахь, оцу хьайн куьйга кӀелахь болчу нахана и паргӀато елирий ахь царна, и дин лело, шен болх бан, и болх бан аьтто бирий ахь царна, доьзал кхаба аьтто бирий ахь царна. И массо а хӀума оцу паччахье ма-хаттара, оцу хьайн халкъана, хьайн къоман нийса новкъа тӀехь дӀабаха, шайн, хьайн гӀуллакх деш, шайн дин лелош дӀабаха ахь царна аьтто бирий аьлча, хӀора стаге а хоттур долуш ма ду иза. Ахь бирий, и паргӀато елирий ахь, хьайна тӀе дехкина долу декхарш кхочушдирий ахь, аьлла. Вайга массаьрга а хоттур долуш ду, хьайн муьлхха оцу къоман оьшуш дерг, къоман дезаш дерг, хьайга далуш дерг дирий ахь аьлла. Новкъара тӀулг дӀабаьккхина. Иштта Дала вай динчу хӀокху дикан пусар деш, хам беш, шукур деш, вай хилахь, вай лелахь, вайн кхин а сов долуш ирсе дахар хир ду вай, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. اللهم صل.